Pakang raras ngambil lontar. Inggih, né mangkin Sang Pakang Raras gumanti ngambil minakadi cakepan. Mamaos ngiring Tuan Déwi. Dikala punika ngraris reke dané Pakang Raras, gumanti magegurit ngiringang I Radén Galuh. Suarané manis alon. Napi malih di sajeroning mawacenan reke dané sang sareng kekalih. Pangartos maka miwah pangwacén, mawasana manis pisan kapiragi. Kadi gula mawar juru. Suaran dané Pakang Raras pinakaning paneges. Radén Galuh pinakaning pangwacén, suaran danéné sadwi naluya kadi tuak masanan tebu. Lengang santer manut sastra. Wih, te Déwa Ratu Agung. Penatas kalawaning pangwacén, di sajeroning ngawilet, santer maka miwah banban tetuah jeg adung. Mangédanin lengleng anaké mirengan. Mapawiwit minakadi daging suara tuak masanan tebu, nika ké sané makada. Asing-asing jadmané ané nglintang, tuah ja nelek tekang reke sang sareng kekalih. Suarané ngawang-awang. Mawasana suaran dané makakidung sang sareng kekalih. Ngawang-awang reke ampehang Ida Sang Hyang Bayu. Kadi prawasaning budi. Mapawiwit suara sané becik, alus manis nika ké sané makada, nudutin manah asing-asing sang miragi. Anak bagus nulus reka. Wih, te Déwa Ratu Agung, dikalaning sang kekalih ngawilet né mangkin wénten jatma lanang bagus sané ngamaranin. Mamaos ngiring Tuan Galuh. Dikala ditu ngraris sang maraga lanang bagus tuah ja maganda wirasa. Sareng minakadi sutren Ida né Radén Déwi. Dong taén luh jero-jero Radén Galuh. Dong dadi jeg bagus alus manis pireng tiang suaran danéné. Nénten ja naenin kajabayang punika jero. Makakawin tuara ja ajum-ajuman. Yén muné té lantas benya ningehang to buat penatas rauhing pangwacén pamekasné Radén Déwi jero. Sing ja ajum-ajuman, sing ja ngawag-ngawag di kalaning ngawilet. Wang jero pada kedanan. Ih, to Déwa Ratu Agung. Di kalaning ya, ipakang raras taler né Radén Déwi matembang. Né mangkin mawasana katenggama panyeroan makasami. Dong lali sepada magedi. Di kalaning para dayang-dayang nanggap ané madan sugina bih. Katinggal né mangkin gumanti mirengan suara sané ngawang-ngawang. Sing ngatonang pada bengong. Di sasampun raris kacunukan dané pakang raras matembang kalawaning ya Radén Déwi, duh Déwa Ratu Agung. Maka sami bengong reki panyeroané nyingakin. Sepaut ring Radén Galuh. Wantah ja makasami kadalon sepaut reki majeng né Radén Galuh. Kapodané kaposudra. Wih, to Déwa Ratu Agung né ngawinayang bengong. Riantukan Radén Déwi masaningan sareng ngipakang raras, kapoagung, kaposudra, kadi punika pikenoh panyeroan. Kenying manis pangkang raras sayang kutang. Wih, riantukan kadi punika sang sané marnayang. Né mangkin sayan-sayan ngamanyingang rekiya ipakang raras.